мила ца велла иза, бохург ма дац вай. Тоя Аслан вари иза, иза ца велла юкъа. Да, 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 да. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Вайн хӀума цхьаъ тӀетоьаш ма вац, юха сайн буьйцу нах. Хьан вукху гатон тӀе цхьа дера ваьлла, АП-н. Суна рес яйш? Алла. Итталаьцна кишка уьйтӀа баьхкина. Первый чу кишка уьйтӀа ву шун шиъ. Итталаьцна ву цхьаъ. Сиха ца лош, мед вац шун церан. Аллилуйя. Урс. Аллилуйя. Дауд. ТӀегӀетца. Цхьаъ ву шун, дохо, дохо. Мича дели, да? Мусли, аба, дӀадели. О, Ася, цхьа яц. Самба дагерча, и до Дауд, ца хаьа суна важнаг, ман сокар вац, ва уса яц веда воьдуш, явно цхьа палхал мегон бо, цундела бара со. Дауд гуш вацара со. А, цундела бара, дӀадаккха урса цийна хӀума долу дац, цунна. Налиса шас. Подвал чу веана. Лиса, кишка. Хьаваьлла. Прикинь, прикинь, сан хьалха бен гира ца гирх суна иза дац, чохь веш лаьтташехь. Ай. Эсия, подождите, цуе. Ещё бы чуть-чуть, я помогу тебе. Спасибо тебе. Алла, леш ма вац, инженер. Вентиляция. Кишка чохь, кишка чохь бу шун хӀинца, кхуьй. Кишка чу, первый кибарчо чохь Россия. Мама, вот, а вот, топа. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Элда, и цига вуй хууш ма вац, ну, со хӀетта дийр со типа цара. Бронюс. Раунд. Цара хӀун боху? Вентиляция. Там уже суна уж через стены. Ну, это, скорее всего, пинг хуьйкъас. Аля, соьца вахт ваьхна. Хьала а гӀаьттина, лелаш дуккха хан ю, со хӀинца хьала гӀаьттира, представить до я. Эй, джин, хьала, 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 тӀе ца таӀайо. Хьала, ша хьала гӀатталц а. Со а пробел тӀе пӀелг баьччуьра соцуш ца гӀуллакх сан. Ага, пробел тӀе пӀелг баьччуьра, соцуна. Ну, хьала, хӀинца цу гӀагуш, вайша юха. Просто хьала вайша юха, юха. Цхьа наггахь дукха Ӏаш ву, наггахь сразу хьалаваьлла. Представь, тхо шиъ цхьаьна лаьтташ ву. Тхо шиъ цхьаьна ваха а вуьжу дац. И сразу хьалагӀаьттира со Ӏаш ву цигахь дац. Кишка, лиса. Лиса, оцу бушун йо. Ла шун, шун уже. Лиса. Лиса, ты что, получишь, Если ца до цара, иштта аьтту беш сразу же. Аьтту бита, Муслим, тӀедеш герз долуш, ресат туьйху цо. Вот, цундела бас. Да, я хотел. А. Лачи. И Джинада вуй. Клянусь, а пробегать деш, ша тӀеетталх со деш герз дуй, мимоходом дуй. Просто тӀе дет со и сац деш. Мисаш, бог ваьлла, шун цхьаъ. Валлахь, сан хьалха лаьттачиг мила вара те? Акир, тӀехьа ву цигахь. Тайя. Цхьа гучуваьлла вай. А, масала, хьан туьйсу снайпер? Шмири арина чӀагӀлуш ма лаьцна, шмири вай вообще ловш дац те. Я, чу, чу. Точно, да. Шу царна меттиг яц, Илес? ХӀа. Кхайкхариг шу цуй. Вац, я отдельно ловш ву цхьана. Ва ши кавай хьал ма иза вай тӀе. А тӀехь а шайна. Итляса ши ушун. Вуй точно. А, кишка архош за железо вуй. Валайсан кишка чу вошун потрошитель. Мича ухашин, кишка ча ушун. Сун рес еш кишка оча. Тоя рес есу. Мокшо. Кишка ча ушун, кишка ча ца ушун. Я, ала. Курятник да. Ала, ала, ицо дина, да? Бу пора, бу пора, молчи. Лес, мича вала ца оз? Кишка оча, кишка оча. Кишка чо. Кишка вита. Кишка по центру тух, луе. Кишка чо арвер ушун, собар дела, ман сокар тух. Тух, ши да, ван. Тух. Тух, кишка уьйтӀе ларилаш. Эх, ман сокар тух. Ша чохь ву шу жимчуьра чохь. Лакхе вац, ван уса шинне дагадижди. Мансур РК чохь вац шу? Ал вац. А. Цунда. Ай. Коды запуска взяты. Уста, и велла, дагула, дагула, тӀехвер вац. Вадла, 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 подкатом, подкатом, ца кхио. Ваш боб тӀа иккха киддеккалар. Буха ма вар важокка. Дика дина бакъдерг дийш. Эй, цхьа яза гӀерташ, хезал дойла йошайнца. Вара, де да, ма у дона до. Гесон. Алила. Дес, эй, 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 ой, вообще. Курятник, да, бушун. Уже мосул даем почти. Тиа, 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 да, тиа. Баз яу. Не шевелись, я подлатаю тебя. Вентиляция. Мокш, вентиляция уавяшун. Алла патанш дац. Ху чохь бу? Вентиляция, собар делаш цигахь, собар делаш суна. Су могшал. Лечить ма вай цаьрга. Су могшал ву. Вай аш могшал. Лекха ву шун. Лекха ву шун, ваш вентиляция. Окей, Крис. Вентиляция ву. Цхьаъ вай база ву шун латкъанаш волча. Да, вот инза ма гӀур. Шу ма гӀула, да, цигахь вай хи латкъа долча ву цхьаъ, вентиляция долу, тварь дийта. Вентиляция тӀехь ву-кх снайпер. Обожди, со хьо гӀо дан ву цига. Привет тебе, Мэтсон. Привет, хьалваьлла, собар дела, да. Дела. Да. ДӀаволло, да. Вайш, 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 хӀума да. ДӀаво, короче, дӀаяьккха иза. Иккхан, Ильяс, чу иккхан. Чу иккхан, со хӀопа яцар. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Да, да, ушон. Курятник чу, ушин курятник чу. Кишка чу, ушин ца. Чу арес. Шун, Ильяс, ига. О. Хей, цхьа мел дика вун цо, вот. Ха, вун, лаха. Хей. Опа, вун, вун, вун. Мостик, вун, вун, вун. Я, вун, вун, вун. Просто хакъя чурон. Вот, вот, мостик, ца, вун. Ваха боху. Иди. Уничтожил нашу команду. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Вентиляция, а, решёнка. Вот он, гранатер. Прикрыть место, левая. Ма дас дезна вай. Мя-мя-на, дай эн дукха хуза шайну шаор. Эла, да, ци дош вай. Цани ли ти, собар деш, цат чума идиш. Дик ду. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Дон, айна. Худони, фица. Палби, сарцун. Цун хе, бай архаз да ца олш. Парде ца чума олаш. Чума ол мансокар. Чума ол о, имаду. Мансур вац изо, кхина гутун анке чуа. Вообще, хеша вац, давекча баш, ёккачи, али. Али. Сон ресеш. Ца ошин вентиляция йолча. Ва ва сан шун. Вай база ошин, вай база ошин, вай база. Я вон. Давай, всё уже, ца висим. Я ошин, хама вола, чё. Снайпер вац. Хьо, ви, кхай уьш. Лаьрзеш иза вайчун команди чу, шу ма ида аре, цхьаьна гӀур ду аре. Ма. О, Аслан. Команда разбита. Добудьте коды запуска и верните их на Давай, последний ещё. Да, цу юйцаг. Ниса шолчу кхо веан. Хьала уьйр сига, вай чана. Вентиляция шу. Бочкаш тӀе я ву шун цига цхьаъ. Да, уьш ма ду потихоньку. Ладно, хьала тин чуна. Ладно, моссу лекха да уьш ду ресать там цар, хьалволитар ма вац, йош лер бац вай сан ловш. Вала, нисан ди. Лаца де вахаш хьотин цар. Надо, да, уьш цхьаьна лелаш бу просто-напросто толпой. Цхьамма дац.